Nōna te tūranga whakatikatika i ōna hoa o te Rōpū Tōrangapū Māori, ā, i tērā tau i tino rongo ake rā te māngai tōrangapū mō te waiariki i ngā uauatanga o taua mahi. Otirā e mātai whakamua ana a Te Ururoa Flavell ki ngā kaupapa nui kei mua i te aroaro. Te Ururoa Flavell. He nui ngā kōrero poropiti a Te Ururoa Flavell. Me tūpato, me mataara rānei a Phil Goff i a Shane Jones? Āe, me pērā. Phil Goff, kei te āhua piri atu a Shane Jones ki tō taha. Kāre ōna māharahara mō Waitangi. Ka tutū te puehu ki Waitangi? Karekau. Ka. Me te Ture Takutai Moana. Ka whakakorea te Pire Takutai Moana te tauhou, āe, ā, ka mutu ko tā, ā, tā te motu ko te whakakīkī te whārua ka waihotia mai ai e te, e te, ā, ā te wā ka ūkuia tērā, tērā pire. Ā, he arotake anō kei te haere. Me te tīmata anō hoki ngā kōrero mō te noho o te ao Māori ki konei, otirā te Tiriti o Waitangi, ngā tūru Māori, i raro i te korowai me kī i roto i te reo Pākehā o te constitutional change. Otirā, ko Whānau Ora te kaupapa nui whakaharahara. Ko tōna whakatinanatanga te mea nui, ka tīmata tērā te tūmanako ia a te, a te tauhou Māori. Hoi anō, tērā ētahi āhuatanga e kore hoki e tarea te poropiti. Ka raru anō a Hone Harawira, a Te Tauhou? Mā Hone Harawira tērā e kōrero. Tina Wickliffe, Te Karere.